llall. Caernarfon yn newid y golwr ar ôl y golliad o 2 gol i ddim gartre yn erbyn y Seintiau Newydd nos lun. Nick Bold allan, Alex Ramsey i fewn. Mae Leo Smith, dydy o ddim yn gallu chwarae, dio yn gymwys eisiau wedi chwarae yn y gwpan i Llandudno, felly Danny Brookwell i fewn yn ei le fo. Ac yn y llinell flaen, Sean Bradley yn disgyn i'r fainc. Ac yna Cei Jones yn arwain yn fyna. O ran Cei Connah, wel 3 newid yn y fan yna hefyd. Allan, yr aeth John Disney. Mae Jake Phillips hefyd eisiau wedi ymddangos yn y gystadleuaeth i Fangor. Ac Andy Owens, y 3 yna allan. Ac i mewn y daw Priestley Farquharson. James Owen, y bachgen o Caernarfon, y cofi. Yn chwarae yn erbyn i dre enedigol, yn erbyn tîm i dre enedigol. A mi fydd Rob Hughes i fyny yn y llinell flaen yn bartner i Mike Wild. Ac mi fydd na moment o distrawrwydd yn y man i goffau Elsie Thomas fu farw yr wythnos hon, sef gwraig Jack Thomas, cyn gadeirydd clwb pêl-droed Caernarfon. Cyfnod perffaith o dywelwch yn wrogaeth i Mrs Elsie Thomas. Mr David Morgan ydy'r dyfarnwr heno yma. Mi fydd Caernarfon felly'n cychwyn efo Alex Ramsey yn y gôl. Mi fydd yna 4 ar draws y cefn. Mi fydd Ryan Williams yn gefnwr dde. Nathan Craig, y capten, yn gefnwr chwith. Gareth Edwards a Rhys Roberts, y ddau yn hanol am ddiffyn o'i blaen nhw. Mi fydd Jamie Crowther a Kevin Roberts. Ac yna Danny Brookwell ar y dde, Darren Thomas ar y chwith a Gareth Evans yn hanol y cae. A Cei Jones o'i blaen nhw fel blynwr. Mae Jamie Breeds a Joe Williams dal wedi gwahardd, felly dyna pam ydyn nhw ddim yn cychwyn heno yma i Caernarfon. O ran deiliaid y gwpan Cei Connah, Dandy yn y gôl, Farquharson yn gefnwr dde, Danny Holmes yn gefnwr chwith, George Horan enillydd gwpan Cymru hefo'r Hill yn 2006. Ac efo Cei Connah'r tymor dwytha ac Adam Barton yn bartneriaid yng nghanol amddiffyn. Ac yna y 3 o'i blaen nhw, James Owen, Danny Harrison a Callum Morris. Ac yna Rob Hughes, Mike Wild a Michael Bacare. Mae Danny Holmes, gyffyrddiad at Callum Morris. Morris i gyfeiriad Rob Hughes. Hughes cychwyn y gêm i dîm Andy Morris yn heno yma. Kevin Roberts. Allan at Gareth Evans. Evans yn ei dron edrych am Cei Jones. Fydd i fyny yn y llinell flaen ar ben i hun heno mae Cei Jones yn gorfod rhedeg y Sianeli i dîm Sean Eardley. A'r bas, wel, digyfeiriad gan Adam Barton. Nathan Craig eisiau chadw hi ar dir y chwarae, llwyddo i wneud hynny. A'r bas at Evans. Evans. Bêl cael ei dwyn gan Harrison. Hughes, gadael i Callum Morris, dyma James Owen. Bacare. Bacare, ac yna Rhys Roberts oedd draw, a mae Michael Bacare wedi cychwyn ar yr ystlys dde. Greuwr Cei Connah Michael Bacare. Wedi creu 10 o goliau'r tymor hwn i chwaraewyr fel Andy Owen sydd ar y fainc yno a Mike Wild. Hughes with a'r pniad am ddiffynol allan gan Gareth Evans, cic gornel arall.
berig o gicia gosod Hughes ni chwipio hi fewn, mae'n rhydd yn y cwrt am Thomas oedd yna, Bacari ar ergyd o bell gan Farquharson a'r cefnwr dde Priestley Farquharson edrych am I gol gynta I Cei Connah dim ond I drydydd ymddangosiad ers symud o Hayes a Ieding fis Ionawr. Hughes yn chwipio'r gic gornel I fewn, doedd yr amddiffyn ddim yn argyhoeddi, dasgodd I allan at Farquharson. Mae yna dor deilwng yma heno. Nos Wener yng Caernarfon Ramsey ar geic rydd. Horan a'r peniad Owen o dan I. Roberts I fewn yn benderfynol efo Callum Morris. Jones at Brookwell. A'r llythyr dacl gan Priestley Farquharson yn effeithiol I ildio'r tafliad. Evans, gadael i'r bêl wneud y gwaith, ond yna Cei Cosan gan Gareth Evans. Fawr o drafferth I Cei Connah sydd yn amddiffyn I tlws. A'r frig uwch gyngrau'r Cymru yn rownd derfynol cwpan yr Iron Brew. Ar fawrth y trydydd ar hugian I fyny'n Inverness. Wild. Alex Ramsey nôl yn y gol heno yma. Ar ôl colli le I Nick Bold. Jones ceisio twyllo Farquharson. Rhys Roberts. Horan. Roberts. Bêl I gyfeiriad Gareth Evans ond yn ôl gan Horan. Mae Gareth Edwards. Farquharson o dan I hi. Mae'n allan am dafliad. Roberts. Dyma Darren Thomas. Dawel hyd yma yn y le ar ochr bella gan Ryan Williams. Bron a mesur ag amseru'r rhediad yn berffaith. John Danby neffro. Mi oedd hwnna'n bas hyfryd drwad. Ydy bron I Ryan Williams, yr hogyn lleol fanteisio. Dau hogyn lleol yn cyfuno. Darren Thomas a Ryan Williams. Mae'n dymor rhyfeddol I Andy Morrison. Nid yn unig fel rheolwr Cei Connah, ond hefyd fel un o ffefrynnau Manchester City. I gyn glwb o dal yn y ras am 4 tlws. Ac Cei Connah yn y gyngrair yn y gwpan ac yn yr Iron Brew. Thomas ceisio canfod Brookwell I roi prawf ar Farquharson a Danny Brookwell yn ennill y geic gornel. A mi ddaw Danny Brookwell a mwy o egni lawr yr ysgris chwith. Darren Thomas yn ei chanol I. Meistr y cicia gosod, y capten Nathan Craig ar geic gornel, Barton ar peniad. Hwna allan ar I hinion fawr o drafferth I John Danby gan Nathan Craig. Sean Eardley, wedi bod yn siomedig efo'r rhediad diweddar. Mae Caernarfon wedi colli'r 2 gêm ola ar ôl curo'r Barry yma. Yng ngêm gynta, ail gymal y tymor. Cofiwch y bydd yna gyfle I chi ymhellach ymlaen I enwebu eich seren y gêm. Mi nathon ni nos lun yn y gêm yn erbyn y seintiau newydd yma ar yr ofal. Mi nawn ni'r un peth heno. Tua diwedd y gêm, bydd yna gyfle I chi gysylltu hefo ni. Ac awgrymu, gwydda chi'n teimlo. Ddylia bod yn seren y gêm.
Yn Rob Hughes, does ddim Jake Phillips. Jake Phillips eisiau wedi chwarae yn y gystadleuaeth i Fangor, felly dim tafliadau hir Jake Phillips heno yma. Hughes. 3 ochr eiwyr Caernarfon yn ei figilio fo ar yr ochr bella. Holmes. Bale i gyfeiriad Horan. Mi oedd Rhys Roberts yna hefyd. Mae hwnna'n mynd i fod yn ornest. Ddifyr rhwng dynion mawr. Cei Connah ac Gareth Edwards a Rhys Roberts yn yr amddiffyn i Caernarfon. Felly Rob Hughes wedi dod o'r naill ystlys i'r llall. Hughes, yr un hir i fewn i'r cwrt. Mae'r cliriad allan gan Brookwell. Dyma Kai Jones dal y bel yn dda. Mae yna Ramsey yn effro. Mae Horan yn cyrraedd o flaen Alex Ramsey. Mi oedd Alex Ramsey yn effro yn fan yna. Mi welodd o'r peryg. Wrth i'r bel gael ei gwiro nôl, ond Horan chydig bach yn esgeulus efallai. Mr Morgan yn y fan ar lle. I ddynodi. Mi oedd gen Horan bob hawl i fynd am hwnna. Blaen troed oedd hi gan Danny Holmes. Ramsey. It's Darren Thomas. Thomas. At Brookwell, dod Brookwell, oedd mi oedd Brookwell yn cam sefyll. George Horan, capten Cei Connah, i 4 canfed gêm yn uwch gyngrair Cymru. Y penwythnos dwytha, ac pan oedd yma. Yn ei tro dwytha i'r ddau dîm gwrdd yma ar yr ofal, mi welodd o'r Cerdyn Coch. Yng Cei Connah, mae'n ddrwg aneodd hwnna, ie wir. Ar yr 8fed o Chwefror, y fuddugoliaeth o 6 gôl i 2 i Cei Connah. Mi gafodd o Cerdyn Coch am lawio'r bel yn hwyr yn y gêm yn unodd lead i reolwr o Andy Morrison. Er gweitha'r fuddugoliaeth o 6 i 2, Andy Morrison ddim yn hapus efo'i gapten. O'r naill golwr i'r llall, yn chi wastraff gan Alex Ramsey. Wild, dal i dir y bel drwad at Bakari. Bakari mynd tu hwnt i Nathan Craig. 10 munud union o'r gêm wedi chwarae. Cyfel gael ei greisiad at yr ochr. Bell taro trawst! Chwip o ergyd gan Rob Hughes wedi curo Alex Ramsey yn racs. Rob Hughes mor agos i reid yr ymwelwyr ar y blaen. Barton. Bale yn cael ei dwyn gan Gareth Evans. Trosedd ar Evans gan Barton. Dewch chi weld y cynnig eto gan Rob Hughes. Yr hyder i fentro o bell. Wel, ergyd oedd hon, so ddim amheuaeth o gwbl. Chwip o ergyd gan Hughes. Caernarfon dim Cei Connah, dim Nathan Craig. A'r hidlath o droed chwith. Gwthiad gan Gareth Edwards a'r George Horan. Gormod o frys i gymryd y gicrydd. Gareth Edwards. Un o'r cewri yn y cefn, sgorio yn y rownd dwytha'r gôl fuddigol. Yn Nant Porth i drechu Bangor yr hen elyn o 2 gôl i 1. Yn wrth gwrs ni'n neud o'n arwr yma ar yr ofal os nad oedd o'n barod. Williams. Thomas, hwnna'n syth i wyneb Danny Holmes. Hughes.
Hughes di teimlo hwnna, mae'r chwarae'n parhau, mae Holmes i lawr. Holmes di teimlo hwnna, ac rwan mae Mr Morgan yn oedi'r chwarae mi, oedd o'n ergyd i'r pen. Ac reit yn ei wyneb o. Ac deimlodd o hwnna Danny Holmes. Dyna chi'r gêm a byw nesa. Yr arlwy yma ar Sgorio. Nos yfory yn y rownd go gynderfynol y gêm fyw. Ydy'r Bari yn erbyn Cambrian a Clydach. Y rhaglen yn cychwyn am 7. Ac yna wythnos i nos fory. Cei Connah unwaith eto, dyna chi gêm. Cynta yn erbyn ail ar hyn o bryd. Cei Connah yn erbyn y Seintiau Newydd. Ac yna ar y nos Fercher i ginfed o Fawrth, Cymru yn erbyn Trinidad Tobago yn Wrecsam. Ac yna rownd derfynol cwpan yr Iron Brew Ross County yn erbyn Cei Connah. Ar y trydydd ar 20, honno'n cychwyn am 4, y rhaglen cychwyn am 4, ac yna y gêm fawr Cymru yn erbyn Slovacia. Y gêm gynta yng ngema rhag brofol Euro 2020. Felly nifer o gema ar y ffordd dros yr wythnosau nesaf wrth i ddechrau bwrw yma yng Caernarfon. Danny Holmes yn dal i dderbyn y driniaeth. Yn gyfle 13 y funud wedi chwarae. Pwy fydd y pisa o'r ddau reolwr? Sean Eardley a Andy Morrison. Cei Connah wedi taro'r trawst. Fel arall yn aill golwr o'r llall. Ddim wedi gorfod gwneud gormod. Rob Hughes ar cynnig. Gwiro'r bel ar ei droed chwith a'i chrymanu hi. Mor agos i reid yr ymwelwyr ar y blaen, Rob Hughes. Cei Connah di'r deiliaid. Cofiwch anna'n sylwadau ato ni hefyd yma ar Facebook Live ar Sgorio. Cynogwyr yr naill dîm a'r llall, Danny Holmes. Chydig bach yn sigledig ar yr ochr bella yma, John Disney. Wrth i'n rhyw gynesu o dan ni. Diolch yn edrych yn sicr o gwbl yna chdi. Danny Holmes. Cei Connah, y deiliaid. 4-1 yn erbyn Aberystwyth y tymor dwytha. Danby. Bel uchel i rei prawf i Rhys Roberts. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae yma ar yr ofal. Caernarfon dim, Cei Connah dim. Fori, mi fydd y bala yn wynebu Met Caerdydd ar faes Tegid ac yn Llandudno. Y Seintiau Newydd fydd yr ymwelwyr cyn y gêm nos fory rhwng Bari a Cambrian a Clydach. Wild ymlaen at Bacari. Gareth Edwards ydy'r amddiffynwr. Bacari heibio iddo fo. Bacari ar y droed chwith. Mi oedd hwnna'n mynd am y gornel bella. Mi gymodd i wiriad. Mae'n dafliad. Bacari. Mae o'n berig. Wedi ar y droed chwith am i sgorio'r chwip o gol yn erbyn Caernarfon. Yn y stadiwm Glana Dyfrdwy fis dwytha. Yn y fuddigoliaeth o 6 gol i 2. Cliriad allan gan Kevin Roberts. Yna'n Rob Hughes yn amlwg sydd wedi cael yr dyletswydda cymryd y taliadau yn absenoldeb Jake Phillips. Mae yna 6-7 yn y cwrt yn disgwyl am y tafliad hir. Hughes reit yn erbyn y byrdda hysbysebu. Tafliad gwael hefyd. A'r peniad gan Gareth Evans. Mi geith Hughes gyfle arall. Hughes di penderfynu bod o wedi cael digon felly. Priestley Farquharson. Gyda fo dafliad hir hefyd yr ôl beniad gan Wild, y dyrniad gan Ramsey. Mi oedd Horan yn ei chanol hi.
A mi ddisgynodd i mi oedd horan dan bwysau gan Rhys Roberts. Fydd Ramsey yn falch o weld y bel yna yn ei ddwylo. Evans hyfryd. Heibio i Holmes. Mae Gareth Evans yn hawlio bod yna gysylltiad, bod yna gyffyrddiad yn y fan yna. Sgiliau hyfryd i dwyllo George Horan. Wel, yn y gyngrair, y tymor hwn, mi enillodd Caernarfon yng Cei Connah yn ôl y mis Medi. O gol i ddim, gol gan Jamie Breeze. Yr unig dîm sydd wedi ennill yn Stadiwm Glan y Dyfrdwy yn y gyngrair y tymor hwn. Cynnau mi oedd hi'n ddi-sgôr yma ar yr ofal. Cyn yr hollt, nôl y mis Hydref. Cynnau, wel, y gweir i Caernarfon, fis dwytha 6 gol i 2 yn Stadiwm Glan y Dyfrdwy. Hat-trick i Callum Morris. Sydd wedi bod yn dawel iawn hyd yma yn yr 19 munud agoriadol. Kai Jones ac George Horan. Yn llythrenol yn mynd ben. Mae da gweld nhw'n ysgwyll llaw wedyn. Dyma Farquharson ar tafliad. Roberts ar peniad. Wild y targed. Ar ôl beniad gan Craig, camgymeriad, camddealltwriaeth rhwng Nathan Craig ac Alex Ramsey. Hynny'n ildio, wel, cic gornel, cwbl ddiangen o safbwynt Caernarfon. A chyfle i Michael Bakari rwan. Bakari, yr un fer, at Owen. Bakari. Bakari, heibio i Williams. Bakari yn gormod o chrywyr Caernarfon yna. Craig at Evans, at Danny Brookwell. Yn ennill y tafliad ac yna Evans, ras i Brookwell, un ormod arni hi. Farquharson a chyfle i glirio. I Cei Connah, chydig bach mwy o ddewid o safbwynt y tîm cartra, o safbwynt ymosodol. Barton. Hughes, a mae'r gwynt y tu ôl i hwnna, mae'r glaw yn chwythu o'r chwith i'r dde, a'r gwynt yn chwythu'r bel hefo hi. 20 munud o'r gêm wedi chwarae, Caernarfon dim, Cei Connah dim. Evans i fyny efo Harrison, Crowther. A Evans cael i'w dosod reit o dan drwyn Mr Morgan. Mae gennym ni wylwyr yn yr Alban. Mike yn gwylio yn yr Alban, neges da ni wedi cael drwad ar Facebook. Craig. Edrych am Darren Thomas. Thomas yn cael ei lorio gan Danny Holmes. Eto reit o dan drwyn. Dyfarnwr cynorthwyol Martin Roberts ar yr ochr bella. Pêl dda drosodd. Wel, Thomas yn mynd i nunlla, deud y gwir. Dim angen i Holmes i wthio fan yna. Mae rei pwysa a rhi amddiffyn yn syth. Wan Nathan Craig. Mae Gareth Edwards i fyny o'r cefn, mae Rhys Roberts yna. Mae Brookwell yna, mae Kai Jones, Darren Thomas, Crowther, Evans hefyd yn gwneud rhediad at y postyn gosa. Ceiniad allan gan Bakari, Hughes ar ei holi hefo Kevin Roberts. Gyna Ryan Williams ar bêl holl ffordd yn ôl gan Alex Ramsey. Crowther. Hwna'n cael ei dal gan y gwynt. Yn ffodus i Crowther a Gareth Evans. Ceisio manteisio, ond i bas yn lac allan am dawliad. Evans.
Thomas. Cymryd amser. Y gorchymyn gan Sean Eardley, Nathan Craig, Crowther ac Owen. James Owen yn ôl at John Danby. Danby. Edwards. Ond at Horan. Mi oedd Bacaren can sefyll ac bach yn fler ydi pethau ar hyn o bryd. Ni'n union hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Andy Morrison mor uchel i gloch ag arfer. Sean Eardley'n dawelach. Brookwell. Brookwell. Gwneud yn rhagorol i gadw'r bel ar dir y chwarae. Harrison ar cliriad. Rhys Roberts. Crowther dan bwysa gan James Owen. Kevin Roberts. Robert Hughes. Sgilia. Da gan Rob Hughes ac yna Kevin Roberts. Ol yn hawlio bod wedi cael y bel. A rwan mae Rob Hughes. Fel mae Rob Hughes yn arfer i wneud yn siarad efo'r dyfarnwr. Falle mae modd na ddylio fo. Mae Hughes yn chwaraewr da. Mae angen iddo fo reoli i geg yn aml. So chi'n gallu dadlau bod Kevin Roberts wedi cael y bel yma. Holmes. Peniad ar draws y gol. Syth i ddwylo Ramsey. Wild mor agos i gael y bel o'r peniad gan George Horan. Peniad o bas hyfryd syth at y Ramsey. Danby ar cliriad. Rhys Roberts. At Brookwell. Brookwell dan bwysau gan Farquharson. Craig. And that's Barton. Adam Barton ar fenthyg o Dundee United. Sgorio un gol y tymor hwn yn erbyn Caernarfon yn y fuddugoliaeth o 6-2. Williams o Roberts. Bach o gamddealltwriaeth. Hughes. Roberts oedd yna, Hughes unwaith eto! Rob Hughes! Mi darodd y traws efo'i droed chwith, mi sgorish i hefo'n roed ddim iddo fo. Dim gobaith i Alex Ramsey yn y gol. Ac efo 6 munud ar 20, neu 5 munud ar 20, o'r hanner cyntaf wedi chwarae. Y deiliaid ar y blaen, Rob Hughes i gornel ucharhwyd. O, gol gampus gofiadwy gan Rob Hughes. Gol gyntaf fo yn y gwpan i 5 gol ym mhob cysadleuaeth y tymor hwn, Rob Hughes. Mi oedd wedi taro trawst yn gynharach yn yr hanner cynta. Hughes yn ymateb i'r ganmoliaeth gafodd o gen i reolwr ar ôl y gêm yr wythnos dwytha. Dyma Callum Morris. Hughes. Yn cael ei lorio. Mi fyna Gerdyn Melyn yn y fan hyn. I Darren Thomas neidio i fewn. Ar drosedd gan Thomas. Oedd o'n dadle fo hwnna. Mae'r glaw yn disgyn yn drymach bellach. Owen. Mae Hughes o dros y gic. Dyma Owen. Mi o'n o drosedd yn y cwrt gan Mike Wild. Cic rydd i Caernarfon.
Mae'r ymateb yn amlwg ar Facebook, cefnogwyr Cei Connah. Mae'n ymateb ac ymddihiriadau os ydych chi'n clywed unrhyw iaith anweddus. Caernarfon dim. Cei Connah 1. 7 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Tybed ydyn ni wedi gweld gôl y mis eisoes ar ddiwrnod cynta'r mis. Gan Rob Hughes. Yr i'r gornel. Perffaith gan Hughes. Wan ta cyfle i Caernarfon daro nôl. Nathan Craig. Ar y cynnig cynta. Mae'n dal y gyfle fan hyn. Danby ar dyrniad y peniad. A Danby'n i gwiro hi! I gefn y rwyd y peniad gan Gareth Edwards. A Danby. Wel, eiliada yn unig funuda. 2 funud ar ôl i Rob Hughes roed Cei Connah ar y blaen. Craig yn codi'r bêl at yr ochr bella. Bêl y dyrniad allan gan Danby at Gareth Edwards ac yna Danby'n i dyrnu hi gefn y rwyd. Wel, gôl i'r rwyd i hun fydd hwnna. Ac i John Danby. Oedd hi ar y targed. Ac o'na 3 ar y llinell. Fydden nhw wedi clirio'r bêl. Caernarfon 1, Cei Connah 1. Wild. Dyma Hughes. Mae hwnna di'r rhedeg allan. Fi'n allan ar ei hinion. Darren Thomas yn ei chanol hi. I dechneg o'i gael y bêl i fewn ar y foli. Ac hi rhaid y pwysau am ddiffyn Cei Connah. Ac yna Gareth Edwards yn manteisio ei beniad o ar gwiriad gan Danby. Ac osaiad hanner awr yma ar yr ofal yn rownd go gyn-derfynol Cwpan Cymru. Caernarfon 1, Cei Connah 1. Mae'n James Owen a Rob Hughes sydd dros y gecrydd. Owen yn ei gadael hi i Hughes ac yna'r peniad. Mi oedd ei angen y peniad gan Gareth Edwards. I ildio'r gic gornel, mi oedd Mike Wild ar i waro. Ni cic gornel i Cei Connah. Sgorio'r y gol gyntaf. Rob Hughes mynd draw i gymryd y gic gornel Bacare yn dod yn fyr. Honna tu hwnt i bawb a mae'n allan. A mae hi'n gic gol gwastraff. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae yma. Os yr osydd yn gyfartal gyda llaw, mi fydd na amser ychwanegol ar y diwedd a chicio'r smotyn os oes angen. Cyffyriad hyfryd gan Darren Thomas. Gyda Danby, oedd o'n ddyrniad iawn yn doedd, ond y peniad gan Gareth Edwards. Danby ni ddyrnu hi gefn i rwyd i hun. Ramsey. Williams, mi gwiro hi mlaen. Holmes. Ras i weld o'n mi oedd Ramsey rhi bach yn araf mi oedodd cyn dod oddi ar y llinell y fanna. Alex Ramsey. Os mae Gareth Edwards gaeth y gôl yna, mi fydd o'n sgorio mewn 2 gêm yn olynol yn y gystadleuaeth ar ôl y sgorio yn erbyn Bangor. Bacare. Farquharson. James Owen o'i flaen. Twyllo Danny Brookwell. Farquharson
lledu'r bel at Hughes. Thomas i mewn efo Danny Holmes. Cymryd y tafliad yn sydyn, dyma Hughes unwaith eto, Rob Hughes. Hughes ar y droed dde unwaith eto. Hughes yn troi ar ei droed chwith. Rob Hughes. Dewiniaeth unwaith eto gan Hughes. Mae'n achosi pob math o broblemau i amddiffyn Caernarfon. Troi y naill ffordd a'r llall. Wedi sgorio fo'i droed dde, wedi taro trawst efo'i droed chwith. Hughes. Yr arwydd Bacare. Bacare methu cadw'r bel ar dir y chwarae. Y chwarae yn parhau. Mi nath y dyfarnwr. Gath y dyfarnwr y chwiban i'w geg yn y fan yna. Brookwell cael ei lorio gan Holmes a cherdyn melyn i Danny Holmes. Felly Danny Holmes yr ail gerdyn melyn i'w ddangos gan Mr Morgan. Yn dilyn Darren Thomas i fewn i lyfr y dyfarnwr. Ond mi oedd Brookwell wedi giro fo a'i lorio fo yn ddigyfaddawd. Craig ar geicrydd Roberts i fyny amdani. Dyma Kevin Roberts. Rhys Roberts oedd ar peniad yn y lle cynta. Ac yna Ryan Williams yn ôl at Ramsey. Danby yn bwysa gan Kai Jones. A dyna mae Kai Jones yn ei wneud mor dda fel ac yma Jamie Breeze yn ei wneud. Nathan Craig i lawr yn fan hyn. Ac traffaeth efo'i lygyd mae o, dwi'n credu. Ac mae wedi rhoid yr rhwymyn y capten i Gareth Edwards. Dipyn o bryder efo hyn dros y capten. Na, mae Nathan Craig yn golwg gadael y cae. Yr arwydd i Sean Eardley. Mae hon yn ergyd. Yn ergyd sylweddol i Caernarfon. Sean Bradley sydd yn paratoi i ddod i'r cae. Dwi'n credu bod Nathan Craig yn gwybod lle mae o ar hyn o bryd. Felly Caernarfon i lawr i 10 dyn dros dro. Felly Sean Bradley baratoi i ddod i'r cae. Cosan gan George Horan, annodweddiadol gen y fo. Thomas i fyny hefo Holmes. A Callum Morris yn camu mewn. Mond at Kevin Roberts. Williams. Yn ôl at Roberts. Taclus yng nghanol y cae, Kevin Roberts. Dan bwyso, mi nath o'n dda. Hughes yn ceisio i dwyllo fo. Dyma Thomas, Darren Thomas. Barton yn camu mewn. James Owen yn dweud ta. Cyfle am y gwrth ymosodiad. Brookwell wedi disgyn yn ôl i safle'r cefnwr chwith. Tra fo Caernarfon i lawr i 10 dyn yn paratoi yr eilydd. Roberts a'r James Owen, y dyfarnwr yn caniatáu i'r chwarae barhau. Mae James Owen yn gofyn y cwestiwn i Mr Morgan. Sut nad oedd hwnna ddim yn drosedd? Mae'n Sean Bradley sydd yn dod ymlaen. Mi fydd angen chydig bach o ail drefnu gan Sean Eardley yn y fan hyn. A fydd Brookwell yn chwarae'n gefnwr chwith a'i Sean Bradley. Farquharson ar tafliad. Wild
Mae hwnna allan ar ei hunion am gigol a chyfle fallen i weld sut fydd y newidiadau. Dwi'n meddwl Brookwell sydd yn disgyn i safle'r cefnwr chwith, felly Brookwell yn gefnwr chwith, Bradley o'i flaen o. Felly mae Brookwell a Bakarim wedi ddod ben yn fan hyn. Horan ar peniad, Williams yn benderfynol, Kai Jones a Crowther. Horan. Mae James Owen, Rhys Roberts, Mike Wilde ar i waro, Brookwell. Chyfle Ramsey i chlirio hi, capten Gareth Edwards yn ei gadael hi, Darren Thomas. Yn gyprus efo Danny Holmes. A hwnna drwodd at Ramsey. Sean Bradley, fodd y blaenwr nos lun yn y golled o 2-0 yma yn erbyn y Seintiau Newydd. Fydd o'n hapusach yn chwarae ar y chwith. Rhys Roberts, wel mi oedd o'n effro i'r peryg, mi o'n y beryg gan Callum Morris, ond yn ildio. Unwaith eto, cic gornel ddiangen o safbwynt Caernarfon. Cofiwch y bydd yna gyfle chi ymhellach ymlaen. A da ni wybod pwy ydych chi'n meddwl di seren y gêm. Morris. Y croesi depeniad gan Horan. A'r arbediad yn rhagorol gan Ramsey. Crowther. A'r cliriad i fyny at Bradley. Holmes. Mae'n ta cyfle i Sean Bradley. Mae Gareth Evans efo Bradley. Y pwysau gan Bacare. Felly'r bas gan Bradley yn ddigyfeiriad braidd. A Danby, gwynt ar glaw y tu ôl iddo fo. Ceisio canfod Rob Hughes. Hughes yn gwneud yn dda i gael ei ben i'r bel. Rhys Roberts. Mae'n gyfle hyn i Wilde Roberts yna unwaith eto. Ac yna Williams a Kevin Roberts, Bradley. A Farquharson yn ôl i ddiogelwch John Danby. Chydig dros 5 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. 1-1. Caernarfon 1, Cei Connah 1. Ni'n weld y cyfle gen George Horan. Orfododd arbediad gwych gan Alex Ramsey. Callum Morris yn ei chodi hi fewn i'r cwrt. Y capten a'r peniad. A mi oedd hi'n mynd i gefn y rhwyd yn doedd. Felly Rob Hughes wedi 24 o funudau yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Ac yna, wel un ai Gareth Edwards neu John Danby yn unioni'r sgôr wedi 8 munud ar 20. Peniad nerthol Edwards o middle court. A'r dyrniad i gefn i rwyd i hun gan Danby. Horan ar peniad. Morris. Thomas yn ei dwyni. Bel i gyfeiriad Bradley i roi pwysau ar Priestley Farquharson. Farquharson yn ildio y tafliad. Y dyfarnwr wedi dyfarnu cic gornel y fan hyn. Nathan Craig wedi gadael y cae. Felly Darren Thomas sydd yn cymryd y cyfrifoldeb am y ciciau gosod. Faint o golled fydd y capten y profiadol Nathan Craig. Thomas. Mae Gareth Edwards yna. Mae Kai Jones yna. O'r dyrniad gan Danby unwaith eto. Mi o'na drosedd. Trosedd ar Danby yn ôl Mr Morgan. Ond unwaith eto, oedd Danby ddim yn argyhoeddi. Newch ni weld. Dwchwch ar Danby yn y cwrt. Wel, oedd na drosedd yn fan yna. Kai Jones, dwi'n credu. Oedd yn ei chanol ei. Os ydych chi'n gallu dadlau bod Callum Morris yn gwthio Kai Jones ar John Danby.
Tybed pa effaith mae'r gwynt ar glaw yn ei gael ar y golwr. Dio ddim wedi edrych yn awdurdodol o gwbl yn yr cyntaf yma. Hughes sgilia bendigedig unwaith eto. Brookwell. Danby. Amser gan Ryan Williams, gadael i'r bêl disgyn a dan bwysau gan Hughes. Mae gen i Hughes. Wel, ar Thomas, mae Darren Thomas dal i lawr. Hughes yn gwthio Thomas oddi ar. Sgilia. Oh, hyfryd gan Rob Hughes. Sgorio'r gôl. Cei Connah. Edwards. Thomas. Williams ar taliad yn ein clywed bod yna 3 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf. Dipyn o hynny'r anaf na neu'r digwyddiad hefo Nathan Craig ac hefo Danny Holmes wrth gwrs. Holmes yn iawn, Craig wedi gadw. Holmes. Wen. Ramsey, Crowther i fyny amdani bêl, cael ei dal yn y gwynt. Jones. Horan. Bakare. 3 munud yn cael ei ddangos gan pedwerydd swyddog, Mr Tom Williams. Bakare. Roberts. Thomas i fewn hefo Holmes. Dal i fynd o mi dynodd Rob Hughes allan o hwnna. Mi oedd y dyfarnwr yn chwarae'r fantais. Dyna oedd y penderfyniad. Nid fod Rob Hughes wedi tynnu allan o'r dacl. Danby. Crowther. Wild i fyny amdani. Efo Gareth Edwards. Ac yna dros ben Bradley Farquharson. Brookwell. Brookwell. Farquharson, wel. Lerwch oedd hwnna fwy na dim malisus gan Danny Brookwell. Yn y gyfle fan yna. Am y gwrth ymosodiad gan Danny Brookwell. Rwan, Danny Holmes. Arfon ag eithio John Danby, golwr, Cei Connah, Ramsey. Hawdd. Alex Ramsey. Hughes. Hyfryd unwaith eto gan Rob Hughes. Hughes yn dal i fynd. Hughes. That's Bakare. Brookwell.
A'r dacl wedi hamseru yn berffaith a mi oedd angen gwneud hynny i nadu Michael Bacare rhag cael ergyd ar y targed. Rob Hughes unwaith eto yn ei chanol hi, mesur a phwyso y bas i'r dim i Bacare. Ferguson, Gareth Evans ac yna Darren Thomas. Evans, dan bwysa. Mae'r gic rydd cael ei dynodi gan Mr Morgan. Da ni wedi chwarae'r 3 munud, y dyfarnwr yn edrych ar i oriawr, mae'r chwiban yn 20. Mae o'n disgwyl am y gic, mae o'n chwythu'r chwiban i derfynu'r hanner cynta yn rownd gog derfynol Cwpan Cymru. Rob Hughes yn rhoi y deiliaid Cei Connah ar y blaen wedi 24 o munudau hefo gol gampus. Ac yna Gareth Edwards wedi 28 o munudau ar peniad, y dyrniad i gefn i rwyd i hun gan John Danby, ond Edwards mae'n debyg fydd yn hawlio y gol. Sefyllfa yma ar yr egwyl ar yr ofal, Caernarfon 1, Cei Connah 1. Ac yn ystod yr egwyl, mi gewch chi weld yr holl goliau o rownd 4 Cwpan Cymru. Nawr te, mae yna waith gwych yn ymosodol. Mae Jamie Breeze wedi rhoi Caernarfon ar y blaen.